Bu ka pode kulpa kes jovens li pamodi bu xinta bu xina-s so bakandesa na skola, bu xinta bu mostra-s so bakandesa, bu sta spera ma mon la sa ta ben splika-nu algun kuza. Ma kes artistas li sa kanta so muzika pa club. Otu omi grandi ta fika ta rabola frenti minininhas li ki pode ser fidju di ses. Mi N ta odja N fla dipos go na ora di analiza nu ta ben faze uma analizi li sin sin. No! É kuze ki bu sa faze tudu dia. Abo bu ten grandis análisi, mi meste odja-l na bu trabadju li, na múzikas ku sa ta skrebe tudu dia. Ago bu sta skrebe múzika pa clubs, dipôs bu sa ta ben analiza kistons li. No, e ka ta funsiona si no. Pamodi indústria di múzika, mésmu klasi pulítiku, es sa ta traze un ajenda, pamodi es é skodjedu. Es é skodjedu na dedu kes indivídus li. Nu ten ki ser real i sinseru. Sankara. E matadu pamodi el é ka foi skodjedu na dedu. Lumumba foi matadu pamodi el es ka skodje-l na dedu nou. Amilcar foi matadu pamodi el ka skodje-l na dedu. Kuzê ki nu tene oji en dia i tudu kes instituisons ki nu tene na Afrika li interu ki ta forma kes líderes li, Bu sa ta persebe? Presta atenson, kes líderes li ta formadu pa pa instituisons di Obama, pa ONU i pa faze kes kistons li. Nton, ka dura li, Traoré fala sobri dimokrasia i modi ki dimokrasia ka ta sirbi pa Afrika. Nton, un monti di alienadus, Uuh! Brother, Sankara flau kela, Cabral flau kela, Traoré ka fla nada di novu nau. Kuze ke sa ta flau li é ki kel dimokrasia li na prinsipius i interesis eurosentriku li, pamodi tudu kuze ki nu sa fala li sin sin di Nigéria, klareamentu di peli, tudu kes kistons li é un pulitika undi ki kes guvernu li ta permitil pe kontisi. Desdi inisiu di kel live li, tudu kuza ki nu sta papia li, es ta permitil pa e kontisi. Li na Kabu Verdi es ta txoma tudu kantoris ki ta papia tudu tipu di porkaria, es ta poi na lugaris, es ta txoma-s pa ben faze palestras, es ta xinta djuntu ku governantis, es ta dadu palmu. Nha mana, nho, é por kel-li ki N sta fla-u, ami nunka es ka ta txoma-m pa N ba fala ku jóvens. Es ta panha kes indivídus li ki ta kanta tudu tipu di múzika pornográfiku, minina ki ta kanta múzika pornográfiku ta fla é pa da, pa da, pa da, ô mó ki el ta fla-l asin sin. É kel-la ki é mudjeris ki ta sta pa li ta izaltadu na sosiedadi kómu grandis kistons. Nton é ka sô MC Txabaku li pa nu ben pô na kórda li, pamó si nu ben poi ka ta fika nun des sakedu. Ninhun des ka ta fika li sakedu pamodi kel kiston li. Djobe ses letra di muzika. Djobe ultimu muzika ki es skrebe li. Bu djobe kal des ku otu ku dobru di idadi di txabaku li sin sin kuze ki es sa ta papia. Bu se pamodi? Pamodi es tudu e kunpradu pa industria di muzika. Managers ta txiga ta fla-s moda pulitikus ten kes konsilherus ki ta fla-s nhos ten ki fala pa interesis di kenha? Di multinasionais. Nhos ten ki fala pamodi Nu ten un ajenda pa kunpri li. Nu ten ki fala. Nton, ninhun des ka sta li pa difende interesi di povu afrikanu, nau. I nu ten ki ntende kes kuzas li profundamenti. Nu ta atxa li sosiedadi tudu dia, man. É ka so klariamentu di peli, é tudu kes kiston. Txabaku kanta izatamenti kuze ki sosiedadi sa ta reprezenta, yo. Ago, é da kara, nu ta ben, mi N ka sa difende-l, ma N sa fla-u, a ku pega txabaku bu tra-l di la, ta ben un prósimu indivídu ki sa ben kanta-l. C4 Pedro faze-l sen manha, man! Mi N ka konxeba C4 Pedro, a ténpus ki es mostra-m el ta papia di kes kistons li. Ah, gósi dja e konsiensializa. Ma bu sabe kantu algen ki e diskonsiensializa na kel kizomba ki e staba nel? Ok, go back! Ami N ka ta obi se múzika, ma N ta garanti-u, si bu bai na ténpu, bu ba odja múzika ki e poi li sin sin, é violentu men. É violentu, é kóntra mudjeris, é kóntra relasionamentus saudável na nos kumunidadi, é kóntra nos kriansa di tudu tipu. I bu ta atxa kes governantis li ta aplaudi-s, ta apoia-s, ta da-s xavi di sidadi. Ami N ta odja li un kauverdianu, N ka meste fla se nómi, kantor, ki dadu txabi di un sidadi na Stadus Unidus. Ami N ta ba papia la, ta bai kuatu algen ba obi-m. Ael. Meia, Bu sa ntende? Presidenti di Kamara da-l txabi di sidadi, múzika, bu sa kuzé ki el skrebe? Xa N traduzi-u li un múzika ki el skrebe. Ami N sta djobe sô un minina pa N deta ku el. Abo, minina, bu pode ser kel-la. Ami N ka sta djobe pa amor, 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 nau. Ami N kre sô deta. E dadu txabi di sidadi. Nton, aes é tudu un ekipa, es é kúnplisi di un strutura, di un sistéma. Agó, é kel kiston. Di vez en kuandu odja-s pa li ta papia un kuza li, dipôs du es ta papia la. Óra ki ta konvês es ta faze ses kanpanha. Nton, é kel-li ki é pontu ki nu ka pode spera, sima Traoré fla, ma kel strutura li sta ben benefisia-nu. Nu ka pode spera nunka ma es ta ben fala pa nos interesi. Nu ka pode spera nunka ma. Afrikanamenti ô panafrikanamenti es sa ta ben introduzi kualker ideia finanseru, ikunómiku, pamodi ten kel kiston di nu papia di black economy. No, es es kre pa nu papia di ikonomia. No, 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 no. Ami N kre papia di black economy, undi ki nu ta pensa, nu ta strutura, nu ta dizenvolve finanseramenti nun prujetu afrikanu. Non uza Afrika dentu di strutura finanseru pa bu binifisia Europa, pa bu ben papian di kuze? Ikonomia? No, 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 no. Ami N sabe ma es ka ta difende-nu, N sabe ma es ka ta proteje-nu, N sabe ma nunka es ka ta ben ileva-nu. Ago, Txabaku koitadu, el é vítima di un strutura ki iduka-l, ki karega-l, ki inxina-l pa el fla kes kuzas la. É indústria, é managers ki fla broda, oi li, papia, bu fla kela, bu odja mudjeris ta treme kadera, kela ki ta da dinheru, tudu es sta nel. Txabaku i tudu kel, sikrê ten 70 anu sta na kel kuza la. Cameron, Ago, kenha ku ta kulpa li? Sima Abdel fla ki manu sa ta fla li, Nu ten ki ntende ma nos trabadju, ami N ten, kuzê, más di 30 ô 40 anu na kel-li, ke N ka sta spera txabaku pa ben iduka, nau. Ami N ta faze kel trabadju ami. Ami N ka sta spera nen guvérnu, nen prizidenti, nen ninhun. Nu ta faze kel trabadju li anos. Nu ka sta spera mudansa gósi, má nu ten ki ser mésmu kada digrau ki kes ki ta ben nos tras ta ben pa es anda riba kel ki ta fla, We walking on the shoulders of giants. Nton, óki nos fidjus ben, Pa es sabe tanbe pa es sakedu riba mi, es ta sakedu riba jiganti. Go! Uuh!